Dv̀m tvrà dvdòshì we pvlacèrì kaq svng nà nvng nøngmaq bǿngì. Vnvm vshvngrì svng pà mvrá nøngshvr nøngtuq ráì. Wervtnø nøngshvr dang nvng cing we dvshat mòngkà ang dóngcè tiq yv̀ng shǿn mvyǿnge. Nøngshvr tuq ráì kvt nø cv̀mrérì dvpvt nø lulàngrì dvpvt nø dvbùlv́m tiq pv̀n dvshv́me. Cvkti ráshàrì dvpvt rvtnø nø màdvbùlv́m vlv́m í daq ma í we rvtø̀ íe. Inìgø nøngshvr tiqnøng nø tiqnøng tuq mv̀nshì lòng nø Gvray Gvsvng gvcvt gø íe. Gvrayí mònggàng yashvng wedø tiqni nø lelv́m dvgø̀ yà ngà lòng svng dì we gø íe. Shvgùn bv̀nyó 90 tut 12 cì taqø nà mǿrdv̀ngø nøngmaqí cíngrá nøt lúnlv́m rvtnø nøngmaq bat angni rì svng lv́ngshálv́m shengøtshà wa nø shvgùn bv̀nyó rùò pèí wedø ru yà ngà. Wedø dèni nøngshvr nvng tuq ráì dvgvp nøngmaq kadø cúnshìlv́m íe, kadø v̀llv́m íe wa lòng nø gvzà pǿ we shø̀nlv́m kà tiq kà gø íe. Nøngshvr nvng tuq ráì dvgvp lèá mì nǿng taq Gvray svng í dèbvng bǿshà we ìshøt ìgv̀n lú nì rì svng nøngmaqí gvzà dvdvm nø nøngshvr nǿng taq dvbù we Gvray kaq oqà wa we mvcø̀n rì dv̀nzø̀ng dø cúnshì lúnlv́m Gvray Gvsvng mǿrdv̀ng taq chvknge. Shvgùn bv̀nyó 103 tut 1 ciq kèní 2 ciq 3 ciq taqø Gvrayí zi we ìshøt ìgv̀n rì tiq pv̀n svng gø mènà ná ni wae. Wervtnø lèá mì we nǿnglì nǿng taq Gvrayí dèbvng bǿshà we ìshøt ìgv̀n rì Gvrayí kèní lún bǿshà we kapv̀n svng gø nøngmaqí gvzà dvdvm rǿn rà we Gvray kaq oqà wá rà we íe. Gvrayí záyv́ng kèní shèlut bǿshà, dvløtlv́m kèní èchv́ng bǿshà, yarì svng gø nøngmaqí gvzà dvda mì nø Gvray kaq svng oqàe wa we nø ni nøngshvr nǿng taq gø cúnshìlv́m rvtnø vchvknge. Vlèá mì we nǿnglì nǿng taq vléshì bǿshà we màshvla dø wà bǿshà we yarì nø vzv̀ng kaq dvpvt nøngmaq dvpvt dèngkánzà kùgv́l ràe. Màdu we wà bǿshà lòng shá bǿshà kvt nø nøngshvr nǿng taq wedø màléshìlv́m, wedø mvshø̀nlv́m, wedø màdvdvmlv́m nøngmaq nø vzv̀ng kaq dvpvt paqzí rv̄mshì we kù nøngmaqí dvdut nø lv́ngshálv́m dvzaqshì ràe. Nǿnglì nǿng taqø shvla we wà bǿshà we kapv̀n svng ínìgø nøngshvr nǿng taq gø wedøni zv̀n dvtut dvzaqshìlv́m nøngmaq nø nøt nònggùn dvkv́ngshì ràe. Dvrá dvshat 27 tut 2 ciq taqø 24 tut 15 ciq taq ru yà ngà dø nøngshvr nǿng taq nøngmaq nø Gvray nøt cv̀nlv́m nøt rvtshì ràe. Gvray shóng wv́mshì dø v́lsháshìlv́m nøngmaq nøt rvtshì ràe. Mvgvm lòng svng mvwàlv́m màtv́nglv́m nøngmaq nøt rvtshì ràe. Wekvt wa nøngmaqí Gvray nøt svng cv́nsha lú ngìe. Wekvt wa nøngmaqí nøngshvr nǿng taq gø ìshøt ìgv̀n lún lú ngìe wvng nø dvshat mvyǿnge. Nøngshvr nǿng taq vléshìlv́m dv́ng v̀l ra nìnø leng bǿngàe wa nø shǿn kvmshì ràe. Nàlé bǿò lòng leng bǿngà wa gǿ nø Gvray nøt cv̀n gǿ íe. Nàlé bǿò lòng màlé a nò dø wa gǿ nø Gvray kaq màpǿò gǿ íe. Wervtnø mvgvm lòng kèní nøngmaq tiqni nø tiqni rv́lshìlv́m nøngmaq nø nøt rvtshì ràe. Gvray Gvsvngí nø rvtø̀ lv̀ngcharì vpǿòe. Gvray nø bv̀nlì wa nø v̄le. Dèni nøngmaq gø nøngshvr nǿng taq cúnshàì we angni rì taqø rvtø̀ svng vpǿ nø nøngmaq nø v́l ràe. Bv̀nlì vdá dø v́l shvmūnshì ràe. Tiqpv̀n mèpvng tiqpv̀n bv̀nlì wàlv́m bv̀nlì mvtú ranshì nø v́l ràe. Wekvt lvwàn nøngmaq nø Gvrayí ìshøt ìgv̀n gø shèmánà daqìe. Nøngmaq zìdvng gø háng lú ngìe. Wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Nøngshvr nǿng taq Gvray nvng màcar dø v̀llv́m rvtnø dvzaqshì ràe. Pàwálv́m wa nìnø angni angyaq rì nø mvgv́m mv̄nshìe, màshvlá mv̄nshìe. Mònggàng angni vlelv́m lòngí gø tiqni nø tiqni èzíkéìe. Vdèshìlv́m dèbat angni bélv́m lòng gø kagǿ gø mvsháshàì. Wervt nø cúnshàì we angni taq nø Gvray nvng tvp vcv̀n nø Gvray kaq vpǿ sórí vsvng dvpvt gø shvla we bv̀nlì vjú vl we bv̀nlì rì taq mvniq mvzv́n angkàng dø dvdutshì nø dvzaqshàì sórí nǿng angni rì taq nøngmaq nø cúnshàì wvng nø nònggùn zíìe. Shvngøtshú lèga 12 tut 6 cì taq yadø ru yà ngà. Gv̀msùng bv̀nrì shini mvdvt dvgvp shékung shini màgvyøpshì ke, tìdùng yv́ng gàngshø̀ng shini mvdvtnvm dvgvp chvnglvng shini màgvyøpshì dvgvp Gvray kaq svre nà pǿò shvla we wàlv́m rvtnø dèzaqshì wa nø ru yà ngà. Lvjø̄m nø gv̀msùng bv̀nrì shini mvdvt dvgvp wa we nø nøngmaq dvjùrì, nøngmaq góng taq shvwi tvràrì shini màgvyaqshì dvgvp wa kà íe. Wedø gvyaqshì bøke nø vsvng nø v́l màshvla long. Rá nø shékung shini màgvyøpshì ke wa we nø vdòng mvcø̀n nvrv̀m vgō mvcìrì shini mànì dvgvp wa kà gø íe. Tìdùng yv́ng gàngshø̀ng shini mvdè dvgvp wa we nø nøngmaq puqkèrì, nvrø̀mrì, rvshǿrì, tvrerì shini nònggùn vl dvgvp màgvyaqshì ke wa kà íe. Vrá nø chvnglvng shini màgvyøpshì dvgvp wa kà nø hígiq wurgiq nèzøq nèdè wedø í we góng gvyaqshì we góng lòng vnì daq we màvl dvgvp wa kà íe. Wedvgvp Gvray kaq nà pǿò, Gvray nøt ècv̀n shvla we bv̀nlì taq dèzaqshì wa kà íe. Nøngshvr nøng taq nøngmaq gø wedø dvzaqshàì nø a lìe wvng nònggùn zí we mòngkà yvyv́ng là ngòe. Shvngbe svng pà mvrà wvnge. Gvray mòngkà tiqkà cè dvbvng nàí dvshà.